Gusii. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Eye negosori y'okweiga y'omoitongo buna ekoretwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park. Omoitongo kwayaeteire amange, omoitongo. Nyamusi baba gakiremereria, Nebe emechando yabeire emenge, Nyamusi oyo omoitongo kwayaeteire amange omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amange omoitongo gakiremereria ankiombokie buya. Omoitongo kwayaeteire amange omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amange omoitongo gakiremereria ankiombokie buya. Omanyete ekero togokwana, tokoigwana, etokobwatana naende amang'ana akore. Bono ntagete ontebi ase ande ake, bono ere esango na inche nari torabwatane, na inche ebire ase eng'encho omanyete ekero gwasukire korwa nka aria nonye ake, ebirengererio immediately bikombwata. Bikobwata? Aye tomanyeti. Nsabuki. Mosinyo naki ngochaka gokoeresa? Onye okoinyota rituko ndire twa lakini tikwarenge okonyora gwachire ekondo yaye. Nkaboka inche ngakora ebinto biane bingosoka para, nkaumerana na Nyaboke. Nyaboke akandama timoiranereti kende nonya, mpaka nagantebetie nobwate abakungu, tari omo tai babere, naende bonsi babaserire risansa boigo. Nyaboke, nyaboke omonene. Nyaboke. Agoteba ng'a naende nimbwate abakungu. Okonyuoma gokonyuomera. Nanyuoma nanyuomora. Tingomanya abwo. Oyio nomogenki, tokobwatia abagenki, eh? Kera akore aganto inkorora ore eki gegokobera. Akeigo. Nyuma nyuma atarantebia iga antebetie nkotorora ore inche na mama ominto. Amotebia nagochia ninche ase mama noe aka bwangire kwenda bwoye inche abe. Timoiranereti inche tinanya koiraneria monto inche nomwana omuya. Naye nimaete ore omwana omuya. Naika gati kabere, tinkwenda okerema ense, ngachaka koigwa amariogi atari akawaida. Oratiga amariogi atari aya kawaida. Ase kirango teti, ekirango choke. Nkaigwa na omonto okondangeria, Nyanchama, Nyanchama, Nyanchama omwana oyo. Monto okondangeria, taiyo. Eriogi gose ninkorwa igoro riane gocha, nairana korwa ase kware, inki gwatangire? Bono nkasinchwa ntanya korwa amariogi aye igoro yane, mpaka bono nantebirie, ekiagera eye nere enyomba yane entang'ani. Omanye gontebia mama omino noyo? Mama omino neritwe eki inche nkogotebia. Omanyete koratiga nyanchama abwo ne kwangosire sana, kwangosire, okaigwa. Riogi eri ritari ria kawaida, mama, riogi eri buna kwaigwete ria nyaboke rire aba, gose neria mama? Eriogi rie ripipo ndigotebi neria nyaboke gose neria mama omino? Inche nagotebi mama omino tari monto omuya pi. Okay, gwateba ng'a nyaboke akagotebi nko- nko- nkogokorera tore egento. Iga bono anga. nachete ngokigu, ngotone, ngotebi buna ore mama omuya, ngo- ngo- nkorere kera egento ngo ase eng'encho bono, Tari boigo. oratiga ndaraku understand mama. Gokoboria igoro ya Nyamusi igo nakorete amagoso? Lakini onyorete amang'ana gwantebeti. Ning'o nyainyorete nagotebeti, ontebie ase Nyamusi agotoka, naende momorigie momoiranie buna achiete. Igo bono ange nachete iga aria, ntuma tume, tochenge, torigie ebinto torie, omwana oyo bande kare isiko ase totamanyeti. Morie, of course nobwate nonya naye esimi, tin- tinkomanya ng'a igo igo kware ko igo kware komorigia manywa ase otati okarora ng'a tigotebi mama omino agende achie komorigia, nkware koramorigia na esimi ng'a aye bono naikire ka, nanyorire toiyo. Inki kegendererete so that buna aye bono omwana nsometi obwate Ogocha wisdom. kwane, ogocha kwane nkoreta amang'ana. Yaya gaki, na inche onye Onyore nabeire kore omobe. kogenda etaoni, Eh. aye bono Eh, etaoni. nabo nkogenda, nabo nkogenda, nindoche na abakungu baberire ng'a abana bachire goetana na abaibori babo. Inche rende yonsi onye gotaete ng'a tinkoboria ase nyamusi achiete. Yaya, nimanyete nyamusi obanchete abasubati barero baonchoire abana lakini kane ondigie buna inche mama oino. Chama tinda tindaamini tindaamini mang'ana aya kwakwanire. Tindaamini pi! Eki nakio ntagete ngotebie. Ase eng'encho eng'encho teiyo, ndabe ng'a ndaamini, gesa gesa buna twakina ase efamiri eye yaito. Inche nana koigwa ng'a mama ong'achire ng'a gose obwatirwe ase egetindo gose ng'a tana kong'achwa, gose neba ne kende gionsi igoro ya oborogi. Mama buna atokinie. Inche nana korora gose nonya rituko erimo inche omokogoti, inche tomenyete na mama mpaka buna nagotire iga. Kwarorire? Nana korora nonya rituko erimo ng'a mama osokire botuko. Onye oborogi nobwa botuko bwoka. Eh, bono oborogi mogaso rende bogokorekana, abarogi mbotuko bakoroka. Torochi naki okorete okamenya abarogi naba botuko. Eh, bono botabe eki negento keria kemanyekene ng'a kia obvious morogi tako bo kwa ng'aki aye omorogi akoroka mogaso. Mokoboria. Boria. Ngwanyomete. Ee gose yaya. Nyanchama nanyomete. Ee nanyomete. Ndete okore iga. Inche na mama omino naye mwang'isanire. Ndete bunduku ogende origie omokungu oyio. Omorete momene naye. Inche naigotire naye. Nyanchama noigwete eki ogokwana bori? Sichirudi. Noigwete eki ogokwana? I need time. Karua ase ende. Nyanchama nki Karua ase ende. Nyanchama nki kiabeire? Nateba karua ase ende. Nyanchama bono ombwaterereti, igo ombwaterereti, nki kiabeire ekebe baba, ki tore buya, Mia mimi ndoche ng'a inche lakini bado umeenda. Sitaki kukuona. Toka hapa. Nyanchama nki? Baba gaki onye nakogoserete okobwata togokwana toigwane. Sabu. Ontebe ng'a ng'ende ase omokungu Mento ngobere esegi insa. Karua. Nyanchama what do you mean? Karua asende. Toka hapa. Omogaka oyo, nomaturete anguru? Eh? Nomaturete anguru? Nomete inche nigo? Eh? Nkai omwana oyio are? Nkai omwana oyio are? Tata aye. Ng'aki ngocha ase aye mwaka omanyete tomaeti obongo bono eburugete ng'aki ngocha ase omwana kimobisiti gose ng'amomete ng'aki okwana kobwata oboremu obo Mogaka omanyete ng'a teri ase riakanete chibesa chi'abagachiangete. Bono naki ngochaka gokweresera komanyete asare? Nomanyete omogaka tiga nkweresera eh? Nomanyete inante iga nonye naratimboke korwa maate iga aria, mbwate amaya yaani ente ekondoma okondoma okonyenya okonyenya gwoka. Ase eng'encho omwana oria, omwana oria rinde twagamba nere eh. Tinde mwana aria nkonya gocheka ebinto biane korwa omonto oete nakomba amato aria. Nkacha nkanyora aria isiko. Mwana otanya korera eh, mwana otanya kong'ina nonye rude, mo- mo- morigereria tari mwana oito nabaire. Nkacha mpaka ase are ang'e eh. Omwana oyio ogochia komokuna, ng'a makonyora aria kamorete, okana omonto, omonto orenge gotira amakara. Lakini tiga ndakobwata bono omoisia oria, omwana one nkonyora amaru. Konyora amaru? Eh, gose enyasore nkoro gotare Gote namo omoruterete. Turuchire Omwana kera omwana kera ago kera agonchoka, gote igo ninwe momanyete naki momokorete. Nabo ronyara Nkwancha ore nkwarese naki omwana oyo are. Erese nategereire. Eh? Nategereire mono. Mwana anche, toreng'ani naye. Bono gokoba osore gwatete mokorokana nomwana oria, gose nkase. Aye, omwana oria obeire barimo. Ng'ere esabe nere. Omwana oria siku hizi ochinchire ebirengero pi! Mpaka ngacha komwa lakini inche ekero kware gocha ere nkware kong'a. Karakira, karakira, omanyete okwoga gochia igoro naende ogokwana mono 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 mono, otarantiga otarantiga ndararengereria amang'ana ogontebia. Nyanchama was in high school 5 years ago. Kai bono niambirie eye kwanyerusia onye tari amang'ana onye tari amang'ana oko obwate. Ntwachiete naye, kwani nigo ekwebire mama? Ekero twachiete Nyanchama omonyene tacomplaineti ng'aki mama kwang'eire chibesa chinke. Mama nonyorete ekero narenge high school, ekero kware gocha gonfist, ekware gocha kwang'a chibesa chire isaine, mpaka chigochi gonkoria etamu eywo engima, lakini rora ebinto ogokorera Nyanchama ominto. Mpaka omanyete Nyanchama iga achete, agontebia buna ati mama ong'eire siringi mia mbili, akorera amariga, ikabidi zile zangu chiria chiane mbegete mobuko ndusie imoe. Bono riswali ntaete nkoborie riswali eri naende tomiraneri buya. Bono inki oganyerete emiaka eye yonsi ogocha gontebia rero? Okoba narorire ebinto bigendererete, naende nakonyora nesimi kogokwana nere botuko. Omanyete nagokania amang'ana aya ogotegerera chisimi chi'abanto ekero bagokwana, lakini ndoche ng'a igo ogendererete. Estyle nere ebinto biachenchire nyomba iga aria bitari buna biarenge korwa kare. Neba kware gotoseparate lakini bono iga yabeire more wazi mpaka nkoboria mama ase ekere bono mpaka nkwane. Bono amang'ana aya ntagete gontebia buya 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 buya, amang'ana aya ng'ai kwanyarusia? Ase eng'encho it's a very long time ago, amang'ana aya kai kwanyarusia? Naikaransire inse mama nerengereirie, estyle ogototureti nyomba iga aria teri the same. Nkwerengereria ore gose nkorengereria buna okoenda ecollege? Inche nkorengereria kwanza narora korwa nyomba naki ere, manye koenda ecollege. Omanyete tiga ngotebi iga omwana oyo, aye nomwana omoke sana. Omoitongo. Timanyeti ng'a Kenya Power bataete tobae riaki bamanye gocha gokora egasi. Abanto gotiama kore chinsemo chia Nyaura Kisii Central ekaunti ya Kisii magega y'omote bw'esitima kogwera enyomba yabo. Nachandekire ase amatuko amatambe, igo nkwagura nse, naende tiga bagenderere gokonya abande. Abanto bare noborema chimisana ase ense ya Kenya gochia gokonyeka korwa ase ekeombe ekemo korwa Amerika ekebono giakonyire abanto chinsemo chi'enyanchwa. Nagokire sana because IEBC yankirire gocha korwanda ekerogo eke ki'obodirector. Obochori bw'abadirector gochia gokorekana ase tariki 23 ase omotienyi oyo IEBC nigo yabancheire abarwanereri abwo. Omoitongo. Nataka karua ase endaye. I need time. You need time. Karua asende. Nyancha amagaka tiga toigwane tokwane toigwane, inki bono kiakoba inki gekebe lakini omanyete ekero nkorora oboerire mariga nainche nkoigwa yaani nkorosa. Tagwancha to- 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 tokwane tokwane inche tochete amang'ana amange, gose kora iga. Tiga ng'enderere ase eng'encho tintona koengererania mono, tiga mbe omonto omosacha iga. Aye inchuo bwango inche tiga nokoganyete nkare. tu hapa sasa. Wewe na huku kidogo. Sasa nilikwambia sister yangu ana maneno mengine mzuri. Ya, kwa kweli unajua imetokea vile imetokea, akahisi pia kama nishamfanyia kazi nzuri, alishafurahia. Uh, alafu akahisi, akahisi kama nafasi ile sasa sitoshi kuwepo pale sana, akaniuliza kwamba tuweze kutafuta mtu kwenye nafasi hiyo, lakini pia akaweza kunibariki tu na hela tu za kutosha kuendelesha maisha kwa sababu ya kazi nzuri, na nimefurahi kwa, nimesikia vizuri kiufupi. Ni vizuri. By the way, ashanieleza kila kitu. Akaniambia hiyo kazi haikufai. At least akupatie kazi kubwa kidogo yenye inakufaa kabisa. Yeah. Na nakumbuka nikikuambia vizuri nisikuachanisha hapo kwa hiyo msanii wako ulikuwa unasemea. In fact saa hiyo ungekuwa hapa. Sina kweli? Sina kweli? Mambo ya Mungu ni mengi. Ya kuku ni mayai. Eh, sasa kikubwa tunashukuru na tunaona Mwenyezi Mungu amesaidia, na kwa kweli sasa maisha ni tofauti, sio kama tulivyokuwa kitambo. Na ingia tu kwa kijiji sasa, pengine pia tu angalie machache yatakuwaje, tutafsiri yale yanawezekana. I hope alikwambia hiyo kazi utafanyia tu nyumbani. Yeah. Si eti lazima uishi kwake, lazima una drive ni nini. Eh, eh, lakini pia hela za kutosha tu, naweza kufanya biashara, naweza tu kufanya vitu vingine mingi. Yani amenipatia nafasi nzuri katika maisha. Sema Nafurahia kusikia hivyo. Nafurahi kusikia nimekusaidia, yani vile tu roho yangu ilikuwa inataka. nashukuru sana, Karibu. nikuombee dua pia, Mwenyezi Mungu azidi kukusaidia, Amen. kusaidie na wengine na wengine. Nimotebi ng'aki ja eh mwiwa gando gache no jinsia tari kogenda eh omwana bono obere ochakire gotwara maisugusu omwana arengereri mpaka nakore kongeranire bosa natete kwang'eta eh eki naki twachete korigia gogechora rogoro ga Ngerese kore kitura na kitura kota munyo. naki turare tomonyore ngote mwao nabwa nware Ya ya nche kono mnandi ga mwana nanya komorega. Ng'aki ogokwana na entamiga. Ga nanya komorega. Nobwate nonya rirango omogaka Ntaona ale kwenda kurigia chenge ichi ngoko ngira nkore. ntango ng'ende bwogorogoro ari ng'ende njakise ng'aki omwana oyo atai Tago tokorora ngora manyire omwana ori ng'aki ripoti yatakore diki. Tirankira cha ngora mbere omwana ori teyoga. Nkogora omwana oyo. Ah ah kora iga. Nkogora omwana oyo. Nanche na. Gose mwamoriete. Kai tata. Bana mangana make tata. Mwamoriete. Sina ripoti kwarera. Omogako. Omogako otetu. Kukwata. Omugambi omugambi sino manyire. Mubate chinu. Mwaripoti kiso mugambi. Eh? Mwaripoti kiso Mugambi. Oh. Eh? Kamanya. Nkongora omwana oyo gaki omwakori bana gokora bobe. Kora iga. Emwarire omwana. Garo na batiri ngata kore. Emwarire omwana. Ah tai. Emwarire omwana. Nayo no yangeresa mangana akiara yugete kunywa kamaro ni nyasore. Nayo Inatiri emiaka yake. Inatiri emiaka yawe yabebeke. Kangu na kwa. Naende ekero nkobakini muna nkobakini ninche manyete muna nkobaa muna ekero nkokoa ebesa ninche manyete muna nkokoa ebesa muno munore Kwani inche ning'o? Igo bono ebinto ngokora don't question whatever I'm doing nekuboria maswali ande onsi konya komboria maswali kuna konya kong'ochagana ni omotu Ah ah, bakamba ori mama. You are my mom. I need to ask. You are going too far. Not it. Aye bono otagete igo otagete gotakuna endagera otanyare gotakuna Mpaka otebe obomaene na kere gento kebe buya. Bono ntatebeti obomaene ng'aki bono orakore. Nataka kujua ukweli yote. Omaete, omaete. 2 months now. Nogokona kontebi ng'a unataka kujua ukweli, unataka kujua ukweli. Obomaene obo timomaeti ng'a mborobi. Tindabomanya ng'a mborobi. Naende nainyoire. Inki kiaitete tata okoba tata ototebetie egasirete. Ntagete ontebi naki tata naki akwete. Tata atarwarete. Etorwete esukuru ogatatebia tata omino okure. Amen. Asaidie na wengine na wengine. Amen. Nikwambie nisikwambie? Kwa nini? Ah. Kusema kweli kupenda. I'm sorry to say that but imebidi tu nikwambie. Nakupenda. Ah, as you can see, bwana wangu hayuko karibu. Hapo unaelewa kila kitu. Najua. Ali travel kutoka kitambo hadi Nairobi. Kama alipotea ama kama mnaongea. Kuongea tunaongea, lakini ni kama let me say, ni kama alijipa shughuli kwingine, kama sibahatishi. And again hataki hata kusikia story na kupata mtoto. Sina kitu changu na nikaa ngumu pia, so sina otherwise but jua tunakupenda. Hii imeanza kutokea je? Nimekuwa nikisikia but sasa nilishindwa, nitakwambia aje, nitaitwa aje nikikuwa na zile feelings. Tuseme umenipa msaada kwa sababu ya hiki. Hapana, sio hiyo. Basi imeanza kutokea. I had that feeling from the day I met you. Sasa ndio maana basi umenisaidia kwa sababu ya No, hicho. sijasema hivyo, please nielewe, and I'm sorry to say that. Aya. Kipindi umenipata nilikuwa na mke, si ndio? Ulielewa sana familia yangu mimi kama nilivyokuwa nafanya mambo yangu, tofauti na saa hii vile nilikuwa na matatizo ya hapa na pale, sielewi nini kilitokea mpaka sasa sijui kabisa kama yule mkwangu yupo hayupo, sasa yuko wapi mpaka saa hii sielewi. Ukiniambia kama sasa mimi naanza kuiona tofauti. Uncle Styles, sijasema unipende, nimesema nakupenda. Eyio negosori y'okoegia ya omoitongo buna yaretirwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park.